ngasi thordok hendokna mai paklaba satra satri sing taramna okpagi thauram sida saruk yaba phangjabasi ai yamna chawthokjai masigi manungda chamada chama phangba satra satri sing kaya marum amasu yawi literature da chamada chama phangba haibasi yamna tarai ba thabak amadi nate masigi dama kanna honaba changi masigi dama akhang kan bachangi masigi dama kudong tiba awat apa kaya marum amatbu mayok naraga kong thangjin bachangi pumnamak asibu hengnaraga hendok khoidokna mai paklak liga satra satri singbu aina hanna hagachari loinana makhoi ki guardian singbusu ayakna hagachari aigi thagatpam thokba thagat wahaidu mayamgi mafamda thamjare thagat pasisu khara economy oiba phai hauji mai paklak liba satra satri sing asigi mangda leiribasi handak mai pakiba asi ani suba mathangi panduk amada khong thangjinbagi ahuba sarukni mamangi chahida nakoina kanna honakiba nakoina phangnakiba challenge mayam adugi value amasung challenge sing adubu karamna mayok nakibagi haibagi knowledge sing aduga adu puraduna ani suba asidasu mai pak nabugi damakta kanna order nabugi damakta ayana nakoi nafamda haijeningi hojik nakoi awang bachingdon lom na kanure mathangi step da lok ta taduna leirambadudi ayhak thengnaba pamde punsi haibasi challenge ki challenge ngatan challenge jaudaba miyoiba malem sida leite challenge na nahak asi kanano haina sak takte masida luri badi hangje ningai ori badi challenge sing adubu nahak na karam na mayok na kige nahak na challenge sing adubu karam na namthabagi haibuduni aikoina singthala ribasi challenge sing asigi mathangda challenge sing asida jauri khudong chaba mayam ama challenge sing nai koi bu maiti ba pira na chakki gani haibudu nate challenge sing asigi manungda jamna khudong chaba kaya marum ama gai aikoina challenge sing asibu karamna mayok na gadage karamna thengna gadage karamna aikoina maiti ba pi gadage haibusigi lambi ama aikoida tai ya challenge sing asina challenge sing asina aikoina phange hairiba pandam adu jauna bachatpada lambi adu khudong thibo oiba jai adu lambi adu jauna lamjingba ngamgani masiga loina na aikoi isada thajaba self confidence ase leigadabani self confidence asi thamlaga aikoina honaba amasu changi adugata aikoi mai pakadolibni self confidence challenge mayok naba amasung kanna honaba ahum masina aikoi gi unsida mai pakpagi lambi adu jatuna thamni aduna mathangi step singda unsigi step singda
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ खरा वाना होनरगा खरा कन्ना होनरगा तुंगी पुंसीदा कंदू लेता पामा ओइरकपदु अइहाकना पामजै अदु ओइरकनी हाइबगी हाजबसु अइहाकना थमजरी वाही खरा असि थमजरगा मतम सांगना फंगबनिना अइहाक मतांग असिदा लोइसिनजरी